Sama-sama empat. Ini, liatin, liatin, liatin. Action. Ayo, bini gue selingkuh apa dok? Bukan ada kereta ya? Iya. Empang dan kebun tidak terawat sama sekali dikarenakan kondisi kampung yang mulai mewabah. Warga di sini sudah banyak sekali. Jadi ngawur gue ya. Foto ini mah. Oh foto. Ayam sama Paino. Aduh. Ayam sama Paino tuh nggak pernah kapok-kapok gitu. Dapat di mana? Di rel juga. Pokoknya dia nggak pernah bosen masuk sini. Oke. Ya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Action. Demikian kan laporannya. Baik. Kembali ke tempat. Siap. Kembali ke tempat. Tadi saya ngomong apa, Bang? Masalah gepeng. Masalah gepeng. Iya. Saya mulai dari apa tadi? Nah, gitu, Pak. Cewek cakep. Kalau cewek mah kasih ke gua, Mas Bro. Amin. Oh, belum direkam ya? Udah. Gimana sih? Suaranya tonton terus, tonton terus setiap episode kami. Ya. Di... Oh iya. Action. Tonton terus. Ya, action. 2, 3. Action. Assalamualaikum. Salam. Rahmat, ada apa, Mas? Ini, Bude. Iya. Kan mau pulang kampung. Iya, iya. Di sana 10 hari di sana. Waduh, lama betul. Iya, mau nitip motor. Oh ya. Sama laptop. Oh ya. Ya. Karena mungkin aja saya. Pade mana? Pade lagi sholat. Oh, lagi sholat. Emang di kontrakannya kenapa? Nggak aman, Bude. Oh iya. Nggak apa-apa. Teks kita berantakan. Mau ngomong ya kan? Belibet banget. Oh. Action. Buka kacamatanya Pak Dede. Pakai lagi Pak Dede. Kat, ulang lagi dah. Dede dari udah mati. Anterin dulu. Ngomong-ngomong emang dari mana, Dek? Dekat, dari depan. Dari depan mau kemana? Ke dalam. Oh, iya. Di sana tinggal sama siapa? Nanti juga tahu. Rumah-rumah. Nih, penumpang gua nih cakep nih. Ya udah kalau begitu. Kamu naik sono, kan sono dulu. Cuma itu. Bu RT kok tahu? Ya tahu atuh. Saya kan keadaan begini baru maju sih, tapi belum mampu lah. Apa? Orang gila, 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 orang gila. Mas Amin ya? Ah iya. Agak gitu ah. Ah, jujur aja Mas Amin kan. Suminto. Si Suminto sudah 3 bulan tidak pulang rumah. Suminto. Itu tuh. Itunya belum dikunci. Dua kali ya tuh. Samino. Samino. Hah? Kan. Samino. Sumino. Ya, A I U E O. Udah siapin malah pada ngobrol. Action. Kan lu nanya dulu di sini. Oh.